Potsatira civil unrest imene ikuchitika ku dziko la Madagascar, tikhulupirira kuti ambiri nkhani imeneyo tayitsatira bwino. Kupangira kwa anthu amene sitimakutsata bwinobwino ku Madagascar. Ku Madagascar ndikuti ndi ku chilumba ndithu chili chaku southeast mainland ya Africa inoyi. Ndoti kwinako ndithu anadula malire ndi Mozambique Channel, ndikuti inazungidwa ndithu ndi Indian Ocean kumeneko. Kumeneko civil unrest inabuka ndithu posatira kuti nzika zinatopa ndi usogoleri umene ndithu umasogolera dziko limeneli mosogozedwa ndi president wake amene zina lake amati Andry Rajoelina. Zionetsero zakhala ndithu zikuchitika pafupifupi mwezi ndithu wadusa mwina ndi masiku ake. Nzika ndithu sizimaonesa kufoka kachani ndikuti kaya kuwomberedwa kaya kutani. Nzika ndithu zinaonesa ndithu kuti sakumufuna mtsogoleri amene atopa naye. Posatira zimenezo tinaona ndithu kuti kumeneko gulu linake la asilikali ankhondo kumeneko linapeza zonoti ndithu lalowerera zionetsero zimenezo zimene zinapangisa zoti mtsogoleri ameneyi Andry ndikuti athawe ndithu dziko lawo nkupita ku dziko lina. Ali kunjako kumeneko ndithu analengeza zona kuti apanga dissolve cabinet kumeneko. Posatira zimezi zinaona ndithu kuti aphungu wa nyumba ya malamulo kumeneko anakhala pansi ndikuona zoti mtsogoleri ameneyi wathawa dziko lake makaposatira ndithu kuti kuli chaos palibe fachona kuti azikana zoti wapanga dissolve cabinet. Malo mwake ndithu kumeneko anangokambirana ku parliament kumpanga impeach. Gulu la asilikali ankhondo limene lina joina zionetsero zimenezo limadziwika zona kuti CAPSAT, lomwetu limasogoleredwa ndi mkulu wa asilikali amene amadziwika zona kuti Michael Landrialina. Mkulu wa asilikali amene anapeza zona kuti mu chaka ndithu cha 2023 anasekeredwa ndithu kumeneko posatiranso ndithu kusakondwa ndi usogoleri wa president amene ndikuti anakhala ndithu ku ndende atuluka makaposatira ndithu kuti zionetsero zimezi maka ndithu ma demonstrators amenewa ndi amene anapangisa zoti mkulu ameneyi achoke ndithu ku ndende kumeneko. Anatengana ndithu ndi gulu la asilikali amenewa kuyamba kulimbana ndikuti ndi asilikali ndithu amene amateteza mtsogoleri ameneyo ndi kagulu kena kamene kamakhala ndithu mbali ya mtsogoleri ameneyo. Zinapeza zoti ndithu kunali kusamvana kwambiri. Anthu ena ndithu amapeza kuti avulazidwa monga pamene timatsatira pa ma demonstrations ena ndithu anamwalira kumene. Mkulu ameneyi ndi gulu lake anayenda ndithu mpaka kufika ku capital city ya dziko limene la Madagascar imene imadziwika kuti Antananarivo. Atangofika ku capital city analengeza kuti apanga capture dziko limene ndikuti lili manja mwawo ndithu mwa Michael. Posatira zimenezi tinaona ndithu kuti constitution court kumeneko inazamuyitanisa ndithu mtsogoleri ameneyi maka mkulu wa asilikali amene kumene ndithu anazakamulumbirisa kumeneko. Koma ngakhale analumbirisidwa zinaoneka ndithu kuti bungwe la AU linanena zoti sakumpanga recognize ameneyi ngati mtsogoleri. Posatira kusamvana kumene kwakhala ndithu kuli kumeneko tinaona ndithu kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi amene wati ndi Professor Arthur Peter Mutharika analengeza kunena zoti kumeneko ku Madagascar ukuyenera ndithu kupite gulu ndithu la anthu ochoka ku SADC paja amene wa Professor Arthur Peter Mutharika ndikuti ndi wapa mpando wa mbali ndithu ya bungwe limene la SADC. Mbali imeneyi imayang'ana ndithu magawo ngati a ndale, chitetezo ndi zina zotero. Malo mwawo ndithu anatumiza amene a Joyce Banda, a Dr. Joyce Banda mtsogoleri wakale amene kuti ndithu apite kumene ku Madagascar akafufuze bwinobwino kuti chimene chinachitisa ndi chani kuti ndithu mkangano umene ubukwe, komanso ndikuti akafufuze kuti ndi anthu angati amene ndithu anavulala makaposatira ndithu kusamvana kumeneko kuphatiza pamenepo kuti ndi anthu angati ndithu amene amwalira. Komanso anthu amene akapita kumeneko a Joyce Banda ndi kagulu ndithu ka bungwe limene la SADC amene atumizidwa ndi mtsogoleri amene a Professor Arthur Peter Mutharika ndikuti akayitanisa ndithu mbali zonse zokhuzidwa ndikuti kandi apolisi kandi ndi agulu la mtsogoleri wa dzikoyo kandi ndiso ndikuti ma representatives amene amapanga ma demonstrations nzika zimenezo ndotonse ndithu kukhala nawo pasi pamodzi ndi kukambirana kuti kumeneko ndithu kukhale mtendere. Pajanso a Dr. Joyce Banda ndi member ndithu wa panel ya bungwe limene la SADC ndikuti akamapita kumeneko atenganaso ndi akuluakulu ena abungwe limene la SADC ngati Helen Rengwisala
Brahim komanso ndi kuti amene ali ngati ambassador ku bungwe limene la SADC amene watu ndi Joe Biya ndi amene ndithu ali mwa akuluakulu ena amene atengane ndithu ndi Dr. Joyce Banda kupita kumene ku Madagascar ndi kukakhazika ndithu akuluakulu amenewa kuti aone kuti chisogo chikhala chikuyenda motani maka kunkhani ofuna ndithu kubweretsa mtendere kumeneko. Ndi Profesa Arthur Peter Mutharika anapitirizanso maka ndithu kuchenjeza nthambi zachitetezo ku dziko limene la Madagascar kuti ndithu agwire ntchito mwa professional, asapitize ndithu kuvulaza anthu komanso kupha anthu kumeneko, akuyenera ndithu kusatira malamulo maka pamene ndithu akugwira ntchito yawo kumeneko. Ndi uthenga ndithu umene Profesa Arthur Peter Mutharika anatumiza ku dziko limene la Madagascar. Ndi Profesa Arthur Peter Mutharika akudikira ndithu anthu amene akabwera akuyenera ndithu kuzapasa ripoti mmene ayendera kumeneko maka ndithu amene Dr. Joyce Banda ndi timu imene ndithu apita nayo kumeneko. Ndi kuti kumapeto wake ndithu azapanga compile report imenelo ndi kupereka ndithu kumene bode ya maka SADC. Taonatu pamene pa mtsogoleri oti kumapanga ndithu delegate osangoti china chilichonse ndi kuti akwera ndege ndi kuti atenganaka ndi kuti banja lake ana ake zidzukulu achibale ena kamuzi mafumu ndandani ulendo ndithu kwera ndege kupita kumene. Chonsecho ndi kuti nzika ndithu zikukukutika ndi njala kuno, ena nditi akuchita kugona pa filling station. Ndalama zimene akati agulire mafutawo kandi nditi kugulira chakudya akutenga ndithu forex imeneyo kukwera ndege ulendo kumakazungulira ndithu kunja. Koma awa ndi akudekha bwinobwino akuzindikira zona kuti ku dziko la Malawi kuli anthu ena ofunikira oti atha kuwatuma kukagwira ntchito ngati zimenezo, ngati mmene ndithu achitira amene wakutumiza Dr. Joyce Banda. Sikuyamba taonanso kuti masiku angapo apitawo amene ndithu anatchula dzina la Richard Msowoya amene ndithu anali speaker wakale wa nyumba ya malamulo maka kuti apita akamuyimiranso mtsogoleri ameneyi ku dziko la Tanzania kumene kuchitika chisankho kumeneko. Utsogoleri umafuna ndithu uzikhala utero uziwunikira bwinobwino kuti kodi ndikapita uku nanga ntchito yomwe ndili nayo ku nyumba ndoti ayiyendese ndani. Tikuzindikira kuti mtsogoleri amene akuzindikiranso maka kunena zona kuti ku dziko la Malawi kuli mavuto amene akufunikira ndithu kuti asolvedwe mwansangansanga. Ndi palibe chifukwa choti mtsogoleri azikhale zungulizunguli kulowera kuononga misonkho ya Malawi kutani ndikuti akamapita kumeneko ndeti wanyamula muzi wonse ndi cholinga choti akaphulire malawonse kumeneko ndi zina zotero, kusiya ndithu mavuto ali ochuluka kumuzi. Profesa Arthur Peter Mutharika akuonesa ndithu kuti chidwi chawo ndi chofuna ndithu kukonza dziko la Malawi makatu posakhala ndi phuma pochita ndithu zinthu komanso ziganizo. Mwinato muli maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi kuti atumiza ndithu Dr. Joyce Banda mtsogoleri wakale kuti akawayimirire ku Madagascar kumene ndithu kunabuka civil unrest kumeneko ndi afuna akakhazikitse mtendere kumeneko, akakhazike mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani yokusamvana kumeneko. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sikole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Ma News 18 kuti nkhani zambiri zikumachitika ndoti zitakupezani mosavuta.